Bonjour mes amis, bonjour mes élèves, heureux d'être avec vous dans une nouvelle vidéo avec un nouveau chapitre de mécanique niveau à partir du bac. Donc بغيت قبل ما نبدا نقول واحد شي كلمات اللي هما مهمين، اللي خصكم تعرفوا بان ال physique هي مادة اللي كتبنى. donc اللي بغى يمشي في بعيد في هذا المجال ديال الفيزياء كي خصو عملية البناء. عملية البناء اش كتعني؟ كتعني بان هذوك les notions اللي باش نوصل للجامعة ولا نوصل la licence ولا l'agrégation خصني نكون maîtrisé. داكشي علاش هاد كنصح انا ان الطلبة واخا يكون في واحد المستوى عالي خصو يبقى يشوف مرة مرة يرجع لل programme ديال البكالوريا، وخصوصا ال programme ديال البكالوريا لانه هو la base. اذا le titre de cette leçon: mouvement plan. Donc, c'est une application. Donc, la dernière fois, شفنا la première application, هما les chutes libres ou les chutes dans des liquides. دابا غادي نشوفوا l'application اللي هو mouvement plan. Cette leçon est très importante pour les bacheliers. Pourquoi؟ Parce que هاد la leçon arrive souvent dans l'examen national. Donc في الوطني ديما غالبا كيديروا هاد الدرس هذا ديال les applications. Donc les applications هما اللي مهمين. Donc voilà. Donc في هاد الدرس غادي نشوفوا trois types ديال les mouvements. ال mouvement dans un champ de pesanteur. D'accord؟ غادي نشوفوا bien sûr l'équation différentielle, on va étudier, etc. وغادي نشوفوا ال mouvement d'une particule dans un champ électrique. Donc هذا G، ديك G ديال la terre، وهذا E، le champ électrique uniforme, d'accord؟ E، وهذا le champ magnétique. Donc voilà, donc هادو هما الثلاثة ديال les parties اللي غادي نشوفوا اللي هما assez intéressantes. Et comme ça, on va faire la comparaison entre le mouvement ديال projectile اللي هو واحد un objet, un solide qui possède واحد la masse, et ça c'est une particule qui est chargée، لان ما يمكنش يكون l'interaction مع ال champ électrique ولا ال champ magnétique الا بالنسبة les particules اللي كيكونوا chargées. D'accord؟ Donc on va commencer. Voilà. Mouvement plan, donc en premier lieu, mouvement d'un projectile dans un champ de pesanteur. Donc voilà, je considère هذا هو. Donc pourquoi mouvement plan؟ Parce que effectivement le mouvement va se faire dans un plan. Donc on va considérer le plan du mouvement هو هذا ال plan هذا OX OZ, d'accord؟ وعندي هذا هو le champ de pesanteur G، وعندي هاد la particule كان je le jette avec une vitesse V0. D'accord؟ Donc ça c'est envers هما les projections ديال la vitesse initiale, vitesse السرعة البدئيه. وكنبدا. Donc اول حاجة je vais considérer بان le mouvement se fait dans un référentiel galiléen، و je considère بانه عنده واحد la vitesse V0 initiale avec واحد l'angle alpha. Donc هادو هما les considérations. Bien sûr, هذا هو le repère. Donc, bien sûr, ça c'est un référentiel. Donc, كاين une horloge qui va bien sûr déterminer x de t et z de t à tout instant. Donc voilà, كندير les conditions initiales. Conditions initiales, ça veut dire la position initiale, c'est O, هي هذه 0 0 0، وعندي V0 هي V0 cosinus alpha, Vy c'est 0 parce que c'est la projection. La projection عندي هنا l'angle alpha. Donc هذا شنو غيكون؟ هو V0 cosinus alpha، وهذا غيكون هو V0 sinus alpha. Et donc j'applique la loi de Newton. La loi de Newton, qu'est-ce qu'il dit؟ Il dit, هذا هو le deuxième loi de Newton, c'est la somme des forces extérieures est égale à la masse fois l'accélération. D'accord؟ Donc c'est une application de la première leçon. Donc شنو عندي هنايا ملي كيكون jeté؟ Donc عندي une seule force اللي هي P égale à m fois hg. Donc je vais simplifier m, m, donc je vais avoir l'accélération est égale à g. Donc c'est ça, donc il suffit d'intégrer. Donc إلا درت la projection ديال A, donc en fait c'est ديال A, c'est la projection de G. G, donc إلا درت la projection على X هنايا، donc il va tomber un point, donc ça donne 0. إلا درت la projection هنا تعطيني 0. La projection هو le produit scalaire. إلا درتي G fois I غادي تعطيك 0 parce que c'est sont orthogonales. وكندير la projection على y، y ما كايناش، donc ça veut dire zéro، لان y il est sortant comme ça، sortant vers vous، vers de l'écran. وعندي AZ égale à moins j. Donc voilà. وشنو هي AX؟ هي la dérivée seconde ديال x. وشنو هي AY؟ هي la dérivée seconde ديال y. وشنو هي AZ؟ هي la dérivée seconde ديال z. Donc j'intègre équation différentielle هادو. Donc je vais intégrer، ندير l'intégrale، التكامل. Donc فاش غندير l'intégrale، donc عندي bien sûr ال vitesse تاعي، vitesse، j'intègre. Donc ال première عندي x deux points égal à 0، x deux points est égal à 0، لا intégré une fois، ça veut dire x point est égal à une constante. اشنو هي x point؟ هي ال coordonnée ديال ال vitesse. اسمع مزيان، هو ال coordonnée ديال ال vitesse suivant x. شنو هو ال coordonnée؟ هي Vx. Donc c'est quelque chose de constante. بما ان هذه constante، donc c'est غادي تساوي ال vitesse اللي كانت في t égal à 0، ça veut dire il va être égal à V0. وحتى هذه la même chose، غتساوي V0 اللي كانت عندي فسميتو initiale، donc غادي تساوي ليا V0 y اللي هي 0، d'accord. هادي غادي bien sûr لا intégrer، خصني نزيد واحد t ونزيد واحد ال constante. هذيك ال constante c'est égal à z، V point z à t égal à 0، ça veut dire شنو هي؟ هي V0 z. Donc وبالتالي كنحصل على هاد l'expression هادي. هادي bien sûr toujours nulle، il va rester nul. هادي c'est constante، ça va être égal à V0، وهادي ça va donner ça. باش نتاكد من هذا الشيء يمكن لي ندير la dérivation. الا درت la dérivation غادي نصيب هنا 0، AX égal à 0، AY égal à 0، وغادي نصيب moins j. وهنا علاش moins؟ لان لاحظوا، j عندها le sens opposé ديال k. Donc ملي كندير ال projection elle va tomber هادي، elle va tomber ناقص، d'accord. يعني غندير j vecteur fois k تعطيني moins j، d'accord. Voilà les coordonnées des vecteurs de position. Donc voilà، هادو هما ديال ال vitesse. ندوزو لسميتو. Donc باش نصيبو، اش كنعرفو؟ بان V هي la dérivée ديال OG. Donc ça y est، donc je dois intégrer. Donc الا intégrيت هذا غادي نضرب في واحد t plus واحد ال constante. ال constante هي x à t égal à zéro. يعني اشنو هي؟ منين انطلقنا؟ انطلقنا من هذه النقطه، وهذه النقطه قلنا 0 0 0. Donc صافي، يعني ال condition initiale غادي يعطيوني هذوك كاع دوك les constantes غيكونوا 0 0 0. و donc بالتالي تنحصل على سميت. باش نتاكد نعاود ن dériver. الا dérivيت هذه غتنزل هاد الجوج ونصيب هذه، وهذه غادي تمشي في حالها، غادي يبقى ليا هذه، ماشي مشكل، d'accord. Donc ça c'est ال vecteur de position. الا بغيت ال trajectoire، عقل على هذه المساله مهمه هذه، ديما تبقى ديما في الدماغ ديالك. الا بغيت ال trajectoire، il faut éliminer le temps، éliminer le temps. Donc ça veut dire هنايا عندي هذه خلاص c'est zéro، donc تيبقاو لي هاد جوج. غنحسب x في الاولى ونعوضها في الثانيه، donc c'est très facile. الاولى غتعطيني، pardon، غنحسب t في الاولى ونعوضها في الثالثه، الثانيه، لان هذه ما بحال ما كايناش، d'accord. اذا كنجي كنعوضها وكنصيب l'équation ديال، donc c'est une équation de trajectoire. Il s'agit bien sûr d'une parabole. Voilà, parabole. Donc هذاك l'équation ملي كنلوح كيطيح comme ça، donc ال parabole. Après ان شاء الله غادي نجيب لكم واحد ال simulation اللي غادي نشرحوا بها هذه العمليه هذه مزيان باش تفهموا. Donc هذه عقل l'équation، فيما يكون عندك شي حاجه وعندك الاخر اس 2، نعرف بانه c'est une parabole. La portée. La portée، اش كنقصدو ب la portée؟ يعني المدى، تسمى المدى، يعني فين غيوصل كاع هاد ال projectile اللي غادي نلوحو، فين غيوصل. اذا فين غيوصل؟ غيوصل اقصى ابعد مدى هو هاد النقطه P. اذا الا بغيت هاد النقطه P، يعني شنو بغيت؟ x P. X P اش كيقابلها؟ لان هذا c'est une trajectoire، d'accord. اش كيقابل x P؟ كيقابلها bien sûr z égal à zéro. Donc باش نصيب la portée، il suffit de prendre z égale à 0. Donc voilà. Donc ça, هذا غنشوفوه من بعد، نشوفو le sommet، ça c'est le sommet وهذا la portée. Donc ZP égale à 0, donc ça veut dire que je dois résoudre l'équation second ordre. Bien sûr, XP est différent de 0. لان sinon je vais tomber sur هاد ال point اللي هو nul، ولكن حنا ما بغيناش هذا، بغينا هاد ال coordonnées ديال هاد ال point. Donc je peux simplifier هاد x p، لان فاش غن factoriser غادي تخرج ليا c'est un produit، donc ou bien ça égal à 0 ou bien ça égal à 0. Puisque هادي différent de 0, je peux simplifier et comme ça je calcule x p. من هاد العلاقه هادي غادي ندير هادي égal à 0، ندوز هادي تولي ناقص tangente، ناقص مع ناقص غتمشي، وغادي نجيب هذا نضربو هنا ونقسم وتنصيب x p. هادي يمكن لينا نكتبوها تاني، يمكن لينا نكتبوها V zéro au carré sinus deux alpha sur g. كاين ماشي مشكل الا كتبناها هكا، ما كاين مشكل، d'accord. هذا هو la portée، يعني المدى، ابعد نقطه يمكن يوصل لها هذوك ال projectile. La flèche S ou bien sommet، هذيك la flèche لان بحال واحد la flèche طالع comme ça. وكتلاحظوا هنايا واحد المساله، حنا خدينا بعد اننا هنا اعتبرنا بان الاحتكاكات مهمله، الاحتكاكات مع الهواء ما كاينش عندنا les frottements avec l'air، donc بالتالي غادي تكون symétrique، كتكون symétrique. فاش يكون الاحتكاكات راه autre chose. Donc هذه المساله ننبه ليها، donc الواحد ينتبه هذاك الشيء اللي كيعطيك. الا عطاوك الاحتكاكات راه غادي تكون عندك حاجه اخرى. Donc هذا الشيء صحيح avec le fait ان ما كاينش les frottements، les frottements sont négligés ou bien nuls. ما كاينش nul، راه كاين، ولكن on néglige les frottements. La flèche de la trajectoire et l'altitude، هاد l'altitude maximale، يعني ابعد نقطه يمكن ليه يوصل لها هذاك ال projectile، يعني ملي كيصعد au point le vecteur vitesse. Donc هنايا ملي كنجي لهاد ال point، بغيت ن déterminer هاد ال point هذا فين غيوصل. اش كنلاحظ هنا؟ La vitesse، لان ال vitesse نعرفوا بان ال vitesse هي tangente، ها هي tangente هنا، تولي tangente هنا وغاديه، ها هي tangente هنا، شويه tangente هنا، شويه. Donc في هذا ال vitesse غادي تكون، هاد ال vitesse غادي تكون horizontale. الا كانت horizontale ودرت ليها ال projection، الا كانت vitesse comme ça ودرت ليها ال projection على هاد l'axe، اش غتعطيني؟ غتعطيني bien sûr zéro. Donc اش كندير؟ كنرجع l'équation de vitesse، كنرجع لهاد les équations هادو وكندير هذا égal zéro. اللي كندير هذاك égal zéro، اش كنصيب؟ كنصيب le temps اللي كتوصل فيه، لان نعتبر هنا بان ننطلق à t égal zéro، le temps t s، le temps اللي غيوصل فيه لهاد ال point هذا، d'accord. Je calcule t s. ملي كن calcule t s صافي، بغيت انا x، بغيت z s و x s، اش كندير؟ كنعوض ال t، لان هذه z est une fonction، هاد z est une fonction de t horaire، تسمى horaire. كاين خصني نعوض هنا t s ونعوض x حتى هي t s. ملي كنعوضهم كنصيب les coordonnées ديال هذيك ال point، voilà، كنصيبهم هما هادو. وغادي تلاحظ واحد الملاحظه بان هاد x s، لان قلت شويه هادي، قلت بانه symétrique، هاد x s تتساوي la moitié ديال x p، النص ديال هذيك، عندها جوج، لانه هادوك symétrique، d'accord. Donc ça c'est x s و ça c'est z s، voilà. Donc هذا الشيء هو اللي هو مهم في هذا الدرس هذا، في هذا la partie، هاد la première partie ديال mouvement d'un projectile dans un champ gravitationnel G. دابا غادي ندوزو لل particule chargée. كنعتبر واحد ال particule chargée، تقدر تكون مثلا بروتون، تقدر تكون مثلا الكترون، وغادي نشوف ال mouvement ديالها ملي ندخلها لواحد le champ électrique uniforme. هنا هاد القضيه ديال uniforme يعني constante، constante يعني ما تتغير لا زمان ولا في المكان، يعني هنايا غادي يكون هنا الوسط constante. هذا راه واحد ال condensateur، الداخل ديالو تيكون le champ constant، وديما هذا تيكون تيمشي من ال potentiel الكبير لل potentiel الصغير. Donc هنايا بان هادو دايرين négatif. Donc حتى من قبل راه فاش درنا ال G راه اعتبرناها uniforme، ولكن في حقيقه الامر ال G راه كتغير. انتبه لواحد لهاد المسائل هادي. Donc il est uniforme entre les plaques. غادي نجي غندخل واحد la particule هنا، وهذيك la particule غادي تقدر تكون اما الكترون اما بروتون، المهم شي حاجه اللي هي chargée، sinon راه ما غاديش تحس، الا ما كانتش chargée ما غاديش تحس كاع بهاد le champ électrique. Voilà, donc c'est ça. Donc عندنا la norme ديال E par définition هو la tension divisé par هاد d. D'accord. Donc هادشي سبق لكم شفتوه في première année baccalauréat. Donc عندنا. E تتساوي la tension divisée par d. Donc الا كانت هذا بالفولت وهذا بالمتر، E غادي يكون bien sûr الفولت على المتر. Mouvement d'une particule chargée dans un champ électrique. Donc voilà, donc une fois كيكون عندي واحد la charge، مثلا هذا chargé négativement، لان مثلا un électron وعنده la masse bien sûr placé dans un champ électrique، راه كيولي خاضع لواحد القوه، واحد une force électrique اللي تتكتب على هذا الشكل: F égale Q fois E. بحال قبيله فاش قلنا P كتساوي m fois g، m اي حاجه عندها la masse وكان g راه غادي تولي خاضعه لواحد القوه ديال poids تتسمى le poids. نفس الشيء هنا، اي حاجه عندها une charge وكاينه في واحد le champ électrique غتكون خاضعه لواحد القوه F تسمى. في هذه الحاله فكيكون عندي دائما، هذه مساله عقلوا عليها، شكون عندي دائما les forces électriques مع les forces mécaniques بحال le poids، كن négliger هذا le poids. غالبا في اغلب الاحيان كن négliger هذاك le poids، لان le poids مع g de l'ordre de 10 و le poids راه تقريبا ديال un électron 10 moins 29 kilogrammes، donc الا ضربنا غادي نصيب شي حاجه اللي هي très négligeable، donc تن négliger يوها، donc ماشي مشكل. دائما عقلو، فاش يكون عندي des forces électriques، des forces mécaniques، je néglige les forces mécaniques، تن négliger يهم، ما تنعتبرهمش، تنبقاو على les forces électriques. Donc بالتالي غادي ندير P plus F وغادي نحيد هاد P وغادي تولي لي F تتساوي ma، و a هو l'accélération و F بطبيعه الحال هي Q fois E. Voilà، donc هنا غادي نجي نعتبر هاد ال condensateur ديالي هو هذا، وكندخل la particule من هاد O هاد، voilà، كندخلو من هاد ال particule هاد O. Donc شنو قلنا؟ F égale ma و F شنو هي؟ Q fois E، donc a تتساوي هاد Q fois E sur m. Donc هنايا، donc الا كان قلنا E uniforme، donc وهادو c'est constante، donc a حتى هي غادي تكون بطبيعه الحال uniforme. Donc ال mouvement هنايا c'est un mouvement uniformément accéléré. وهاد القضيه راه حنا شفنا، شفتوا واحد الفيديو ديال cyclotron، دابا نخلي لكم ال lien ديالو في صندوق الوصف، انه كيعتمد على هذه المساله باش ي accélérer les particules. ال cyclotron غيكون فيه le champ، تيكون فيه le champ électrique، le champ magnétique. Donc à la fin تبعوا معايا باش في الاخر غادي نخلي لكم هذاك في صندوق الوصف باش يمكن لكم تستافدوا منه، parce que c'est l'application ديال هادشي. ودائما les applications هما اللي كيشرحوا ليا الدور ديال هادشي اللي كنقراو، راه ماشي كنقراو هكا. Donc هنايا اش قلنا؟ صبنا a هي Q fois E sur m، donc c'est une constante. Je fais la projection de A. Donc ça veut dire je fais la projection de E. Donc شنو عندي؟ عندي E x وعندي E y. الا درت la projection de E sur E x غتعطيني moins E، ها هي، داكشي علاش خرج ليا de signe moins. ولا درت la projection de E sur z غتعطيني zéro، هي هذيك. Donc هادي bien sûr zéro، تبقى لي هادي zéro. المهم de toute façon هنايا اعتمدوا على x، قبيله خدمنا ب E x E z، دابا خدمنا ب E x E y، au cas il est sortant vers vous، d'accord، sortant de l'écran. Donc هذا ما غاديش نبقاو نعتبروه لان c'est nul حنايا، لان كندرسو ال mouvement plan، غادي نبقاو نهضروا على الجوج par la suite، ولكن ماشي مشكل نبقاو نشيرو هاد المساله هادي، mais pas de problème. هنا تاني كنجيو كنعتبروا les conditions initiales باش ندوز من هنا لهنا خصني، لان هادي a x هي la dérivée ديال vitesse، و a y la dérivée ديال v z، و a z هي la dérivée ديال dv z، a y dérivée ديال v y. Donc باش ن intégrer فاش، donc هذا c'est zéro، الى intégrer غادي تعطيني la vitesse. La vitesse اش قلنا؟ غادي نرجعوا لل condition الاولى، voilà، اش قالوا؟ اعتبروا v zéro، voilà، ça y est. Donc هنايا كلشي كاين هنا، v zéro est parallèle على E، يعني comme ça، داخل comme ça parallèle. Donc شنو؟ Donc الا درت la projection ديال v zéro غادي تعطيني v zéro y، pardon، selon x تعطيني v zéro، ولا درت la projection ديال v zéro على y غتعطيني zéro. Donc بالتالي هذيك غادي ن intégrer، هذه غادي تعطيني v zéro v y zéro. تعطيني بطبيعة الحال zéro، لانها كانت في الاول zéro، وهذه تعطيني V zéro z كانت zéro تبقى zéro، هذه كانت V zéro غادي تبقى V zéro، d'accord؟ باش نرجع للوراء كندير la dérivée، كيطير هذا وكتولي تبقى هذه بوحدها، وكنجي تاني تن intégrer كيما درنا قبيله. Donc هذه V x اشنو هي؟ d de x sur dt، و V y هي d de y sur dt، و V z هي dz sur dt. Donc lorsque j'intègre, je vais avoir cette formule là. Donc voilà، V0 نعتبروا بانه دخل مع من O، ياك؟ لانه دخل من O، donc x 0 y 0 z 0 égal à 0 partout، وكنصيب هذا équation الاولى 0 0. غادي نجيو دابا الحالة الاولى اعتبرنا بان V 0 parallèle، الحالة الثانية غادي نعتبروا بان V 0 orthogonale، عمودي على E. Donc اش غيوقع؟ غندخلو، donc هذا هو E، ها هو، و V 0 اللي باش غادي ندخل من هنا، ها هي هادي V 0 باش غادي ندخل عموديه. اذا في الاول كندير PFD عادي كيما درنا قبيله، ما كاين مشكل، كندير ال projection ديال E puisque هو العكس ديال y c'est moins E، وبانه عمودي على x c'est zéro، وعمودي على y لان z pardon عمودي c'est zéro، ما كاين مشكل. Donc فاش غندير la projection، هاد la projection ديال E هي ال projection ديال A، donc A غادي تعطيني zéro في الاول، وغتعطيني ناقص E في التالي، وغتعطيني zéro في الثالث. وكان ندير ثاني تن intégrer، donc الا هذا c'est zéro، la intégrer تعطيني V zéro x، و V zéro x هي V zéro لانه خارج comme ça، والاخر غادي تعطيني هذا يعطيني zéro، غادي يعطيني هذا غادي pardon يعطيني ça، يعطيني هادي، ياك؟ غادي ن intégrer، donc غادي نضرب في t زائد V zéro y، وبما ان V zéro عمودية على y donc c'est zéro، وهنايا غيعطيني V zéro z، وبما ان V zéro عمودية على k غادي يعطيني zéro، وكنصيب. Donc voilà، وتنعاود تاني تن intégrer باش نصيب x. Donc هادي هذا، donc ça multiplie par t، c'est une constante، تن intégrer au carré sur deux، ça c'est zéro، ما كاين مشكل. راه l'intégrale ديال t هي t au carré sur deux، راه بحال ديك x، l'intégrale ديال x ça donne x au carré sur deux. Voilà، donc هادو هما سميتو باش نصيب مثلا l'équation de trajectoire، il suffit d'éliminer le temps. Voilà, c'est ça ce qu'on fait, donc éliminer le temps. Donc, je calcule t من relation الأولى هي x sur v0. Donc voilà, je trouve l'équation de la trajectoire y est égale à moins QE, donc il s'agit d'une parabole. Maintenant, déviation électrique. Qu'est-ce que ça veut dire déviation? Donc regardez, la particule va entrer en haut, il va être tout simplement dévié grâce à l'action du champ électrique. علاش؟ لأن E نازل comme ça, la force puisque هنا عندنا une charge négative، donc هاد ال signe moins justification ديالها هذا هكذا négatif، كنزيدو le signe moins ضروري. D'accord؟ عندنا bien sûr charge négative، donc تكون la force comme ça، donc c'est-à-dire ان ما غاديش يبقى غادي في الطريق المستقيم، il sera dévié. Donc déviation، انحراف. D'accord؟ Donc هاد غادي ينحرف، غادي يخرج من ال point S اللي هي اخر نقطة اللي كاينه في هاد la région هادي فين كاين le champ électrique، donc لي في هاد ال condensateur si vous voulez. Donc x S c'est quoi؟ C'est L، où L est une donnée de problème, d'accord؟ Voilà, XS est égal à L, و YS, il suffit باش نجي لهنايا نعوض XS ب L et je trouve YS. و en même temps, إلا رجعت l'équation du mouvement, je peux trouver, si vous voulez, le temps TS. D'accord؟ إلا بغيت le temps TS، إلا رجعت لهنايا يعني غادي نجي، regardez ici، الا بغيت نرجع TS، il suffit باش نعوض هنايا TS، il suffit باش نعوض. XS égale à L. Donc TS égale à X sur V0. وهذيك كتسميتو غادي نعوضها في Y et je trouve VS. Donc comme ça je trouve XS et VS. Le vecteur VS, donc بغيت نقول واحد المساله، هو اللي بغى يفهم مزيان هذا الشيء عليه انه يشوف واحد الفيديو اللي درتو سابق، هذا درتو اللي هو sur simulation. Le titre ديالو هو le mouvement d'une particule chargée dans un champ électrique et magnétique، وغادي نخلي لكم le lien في صندوق الوصف. اذا باش تشوفوا l'action de le champ électrique و le champ magnétique وبجوج بهم، d'accord؟ لان غادي من بعد وشوفوا ايضا هذاك le cyclotron، تا هو راه كاين واحد غادي بجوج بهم، غنخلي لكم le lien في صندوق الوصف. اذا هنايا عندنا هذا غيخرج، donc ملي غيخرج هنا ما غاديش تبقى le champ électrique، donc هنايا ما كاينش les forces، لان la force الوحيده اللي قلنا هو la force électrique. Donc غادي تكون هنا mouvement rectiligne uniforme puisque l'accélération sera nulle، يعني la somme des forces égale à 0, donc l'accélération égale à 0. Donc la vitesse constante غتكون هنا mouvement rectiligne uniforme. Puisque rectiligne, donc هذا يمكن لي ندير واحد droite comme ça وتتبان عندنا واحد l'angle alpha اللي يمكن لي نكالكوليو tangente alpha. Tangente alpha يمكن لي نكالكوليو بجوج ديال، الا خدينا هذا المثلث ولا هاد المثلث كامل ولا هاد المثلث، راه c'est la même chose. Donc غادي تعطيني AA prime على IA prime، وغادي تعطيني HS على HI. Donc de deux façons avec DE، هذاك l'inconnue ديالنا علاش حنا كنقلبو، اللي هو la déviation électrique، هو AA prime. هنا كاين واحد الملاحظه، يعني كنلاحظوا هنا واحد la droite، donc la droite يمكن لي نكتبوا على شكل y égale ax plus b avec a ماشي l'accélération، هذه c'est une constante، هذه هي l'équation affine. Donc a شنو هي؟ Donc هي بحال قلتي la pente ديال هاد la droite. La pente ديال هاد la droite كنا نكالكوليوها comme ça، يعني يمكن لك نكالكوليو dy sur dx، هي تتسمى tangente. Donc la tangente هاد dy sur يمكن لي نصيبها من هنا، لان شنو هي هادي؟ هي dy sur dt en L، وهذه شنو هي؟ هي dx sur dt en L. Donc يمكن لي نشد هذه نقسمها على هذه وغادي نصيب هذه العلاقه هذه avec E، هنا نعوضها ب U على d، d'accord؟ الا شديت هذه وقسمت هذه غتولي هذه V 0 au carré. Donc هذه هي a. المشكل بغينا نكالكوليو b، donc باش نكالكوليو b مثلا خصني نعرف x ديال I، ما عنديش. Donc ce qui fait خصني غادي ندير جوج ديال les équations. عندي a، عندي جوج ديال الحالات، غادي نعتبر le cas pour x est égal à L، هي هذه، donc ها هي y، voilà. وغادي نعتبر le cas اللي عندي x اللي هو inconnu. Donc pour غادي نعتبر ثاني le cas y égale à 0 و a عندي، وعندي هذاك سميتو. Donc بحال تيولي عندي ماشي l'inconnue. Donc اللي بغيتكم تفهموا، ما تيبقاش عندي l'inconnue a و b، تيولي عندي، لان عرفتها، تيولي عندي l'inconnue x i مع b، d'accord؟ Donc عندي جوج، تندير جوج ديال العلاقات، جوج ديال les équations، وكنصيب هاد العلاقه هذه. Donc وكنستنتج من هنا بان x i اشنو هو؟ تناخذ y égale 0, donc c'est pour x i égale à L sur 2. Donc هاد ال point هادي l'abscisse ديالها هو x i est égal à L sur 2. Donc هاد المساله هادي راه شويه كتخل تدير، ولكن راه c'est très facile، ما كاينش شي حاجه. عندي a وعندي b inconnue. اذا ممكن مثلا هذيك x i نستنتجها une fois ندير deux relations، لان عندي deux inconnues. Donc la combinaison ديال deux équations, c'est un système، نظمه، وكيمكن ليا نخرج هاد l'équation. Donc voilà, donc هذه هي x O i تتساوي x i تتساوي L sur 2. وكنرجع ديك العلاقه ديال la tangente وكنعوض O i L sur 2 و DE c'est un inconnu، والاخرى y L اللي حنا عرفناها، وبالتالي كنصيب هذه العلاقه هذه، d'accord؟ و puisque y S c'est égal à ça، تنعوضها حتى هي وكنصيب هذه العلاقه هذه، وتنبسط شي شويه avec E égal U sur d، كنصيب هذه العلاقه. Donc شويه ديال ال calcul، ماشي شي حاجه. هنا le signe moins ما يدوخكمش، هادو ال signe moins حيت هادي négatif. مثلا درنا un proton خصنا نديرو هنا plus. اذا اش كنلاحظ من هنا؟ تنلاحظ بان ديك la déviation متناسبه، elle est proportionnelle la tension. Donc si je mesure avec tout ça، c'est une constante. هادشي كله constante، V0، كلشي هذاك الشيء يمكن لي نفيكسي هذوك les paramètres. Donc هذا c'est une constante. Donc une fois je mesure dE، je peux remonter l'U et inversement. Donc c'est-à-dire بان la déviation يمكن لينا نستعملوها، مثلا كنستعملوها في l'oscilloscope. Donc l'oscilloscope ماشي l'électronique القدام، كاين هو هذا هو ال principe ديال fonctionnement ديالو. Donc لا بغيت نميزوري la tension، il suffit باش نميزوري ديك la déviation، وهذه راه c'est une constante. Voilà. Maintenant, on passe au mouvement d'une particule chargée dans un champ magnétique uniforme. Tout d'abord, si on a un aimant، champ magnétique باش كنكريوه؟ اما un aimant، d'accord؟ Donc c'est ندير un aimant على un faisceau d'électrons وكنلاحظ la déviation. وهذا الشيء كما قلت لكم يمكن لكم تشوفوه في هذيك ال simulation، غادي نخليها لكم في صندوق الوصف. Même observation si on remplace l'aimant par un solénoïde. Un solénoïde هو اللي كيكون دايز منه ال courant، la bobine de Helmholtz. هادو كلشي غادي من بعد نجيبهم لكم ان شاء الله ونهضروا عليهم. Parcouru par un courant électrique، le sens de déviation du faisceau s'inverse si on inverse les positions des pôles de l'aimant et le sens du courant. Donc, de toute façon, le champ magnétique كنكرييه، إما نكرييه ب un aimant ولا نكرييه par une solénoïde ولا ب une bobine d'Helmholtz. علاش هادو؟ لان كيعطيوني un champ magnétique اللي uniforme، stationnaire. داكشي علاش هادو ما كنستعملوهم. Donc الهدف من هذا سميتو، ما يدوخكمش هذا الشيء، الهدف هو يكون عندي واحد ال champ magnétique B constante، uniforme. Donc on conclut بان le champ créé soit اما تيكون parcouru par un courant ولا à travers la solénoïde. هذيك ال solénoïde كندوز فيها ال courant، تيتكريا ليا واحد ال champ magnétique. و puisque la particule va être déviée، donc c'est-à-dire elle a été soumise à une force. هاد la force كنسميوها la force magnétique، اللي عندها هاد العلاقه كنكتبوها comme ça، تتسمى relation de Lorentz. Donc il faut admettre cette relation-là. Donc ان شاء الله الناس اللي بالبكالوريا يدوزوا ال niveau supérieur غادي يعرفوا هاد العلاقه منين جات. Donc c'est pas، il faut admettre. Donc عندنا هنايا de toute façon خص ضروري ديك la particule تكون en mouvement، ماشي بحال le champ électrique تديروها fois E. Donc هذا، donc voilà، ça c'est le champ magnétique de Lorentz. ال caractéristiques ديال هاد le champ هادي، donc اش كنلاحظوا؟ Ça c'est un produit vectoriel. كيما تتعرفوا، ال produit vectoriel، ça donne quelque chose، ça vectoriel، ça donne quelque chose qui est orthogonal لهادو بجوج. Donc بالتالي غادي كاينه واحد الطريقه باش كنعرفوا le sens ديال F، هو هاد la main droite. Donc point d'application هي la particule، puisque c'est ponctuel، un électron، و direction تتكون perpendiculaire على ال plan ou défini par le trait direct. On utilise la main droite comme ça. D'accord؟ هذا تعطيني QV وهذا B، donc تنستنتج FM. الا كانت ال particule négative، تندير هذا le sens تيتعكس، هادشي كيتعكس. D'accord؟ Les unités، bien sûr، la charge بال coulomb، ال vitesse mètre par seconde، B ب tesla، donc automatiquement F تتولي بالنيوتن. و bien sûr هذيك l'angle alpha هي l'angle اللي entre QV و B، لان ماشي ضروري يكونوا متعامدين، يقدر يكون بيناتهم واحد l'angle بيناتهم. Énergie cinétique d'une particule chargée dans un champ magnétique uniforme. إلا درت la puissance de la force، غادي ندير F fois V، وكنعرف بأن Q fois V، c'est quelque chose orthogonal على V وعلى B. Donc هاد ال produit vectoriel غيعطيني zéro، وبالتالي كنستنتج بأن la puissance est nulle، ça veut dire la force ne travaille pas، ça veut dire que l'énergie cinétique est constante. Donc le mouvement، puisque l'énergie cinétique constante، هي 1 demi m v carré، واحد على جوج m v carré. Donc الا كانت هذه constante، ال vitesse غادي تكون constante، وتنقولوا conservation de l'énergie cinétique. Donc هنا جينا خدينا bien sûr كيما قلت لكم B constante، وكندخلوا هذا الشيء، راه كيما نعيد نكرر انه هذا الشيء غادي تشوفوه في هذيك ال simulation اللي فيديو سابق درته من قبل. On considère une particule chargée en mouvement dans un champ magnétique uniforme dont le vecteur B, il est orthogonal au vecteur vitesse. هنا, d'accord, جيت هنا ودخلت هذه ال vitesse, واحد ال canon électron دخلته في هذه البلاصه اللي فيها le champ magnétique orthogonal. On choisit le repère هذا, la particule est chargée négative, مثلا un électron dans un champ magnétique à t égale à 0 qui entre ici. كنلاحظوا donc d'après هذيك ال règle la main droite بان F غادي يكون عندها هذا المنحى, donc داكشي علاش ك dévier Q هادي V comme ça, Q V comme ça. فاش كندير la règle ديال la main droite, donc هنايا B, هنا B il est B il est voilà, QV B il est sortant. هذا B خارج جاي عندكم, d'accord, B جاي عندكم. Donc الا درتو ديال la main droite غادي تبان لكم بان F طالعه comme ça. فاش كنديروا ال deuxième loi de Newton, غادي نكتب ال force magnétique بوحدها اللي كاينه. كما قلنا كنيغليجيو le poids وداك الشيء فاش يكونوا ال force اما électrique ولا magnétique. Donc تتولي عندي A هي هادي, donc عندي هي l'accélération هي هادي. وكندير bien sûr كنلاحظوا ال projection على K, il est nul لان عندنا K, il est perpendiculaire, ال vecteur perpendiculaire à K. Donc عندي يعني A Z égale zéro, donc Z point est nul et puis تن intégrer, تنبقى ن intégrer حتى نصيب Z égale zéro حتى هي, لان اعتبرت بان t égale zéro particule entre en haut. Donc le mouvement de la particule se fait dans un plan. Donc هذه هي un mouvement plan بحال ال mouvement, les autres mouvements اللي درنا. وكنجيو ثاني A, il est perpendiculaire على V, donc à t, vitesse tangentielle اللي باقيين عاقلين, vitesse tangentielle هي dV sur dt, il est égal à 0 حتى هي, donc V est une constante. و d'ailleurs V راه قلناها constante من خلال ال conservation de l'énergie cinétique. Le mouvement est uniforme, donc تنستعمل هذاك la base de Frenet اللي سبقنا درسناه. وكان donc عندي A égale a t plus a n, à t égale zéro تتبقى لي a n, donc تيبقى لي هي l'accélération normale. Donc ça, c'est quoi? تنجي تن égaler هادو بجوج, كندير le module. الا درت le module, je peux calculer هاد rho. Donc je vois que c'est une constante, donc c'est-à-dire que le trajectoire غادي يكون circulaire, d'accord? هذه هي ال calcul, c'est rien du tout. V au carré sur rho, كندير le module de n est égal 1, le module de ça. كنعتبروا في الاول بان V داخله orthogonale على, bien sûr, donc V dans le plan, B خارج قلنا عندكم, donc c'est il est orthogonal على le plan. Donc هادو يعطيني sinus pi sur deux هي 1, صافي مكاينش مشكل. تنختزل و V constante, donc تساوي V zéro لان قلناها constante. وكنصيب rho constante. بالتالي rho شنو هي؟ هي le rayon. Le rayon de courbure de la trajectoire est constante, la trajectoire est circulaire. Donc هذا باش يكون بالمتر خص ضروري هذا يكون بالكيلوغرام وهذا بال mètre par seconde, هذا بالكولومب وهذا بال tesla. Bien sûr تندير ال valeur absolue. Déflexion magnétique. Donc كنعاودو تاني كيما قلنا B خارج عندكم و bien sûr une fois كيدخل كي dévia, qui sera dévié comme ça. وكان تاني كندير نفس la méthode اللي درت بحال قبيله ديال ال champ électrique. Donc اش بغينا؟ بغينا هاد ال dm, هاد ال dm اللي بغينا. Donc كنجي كندير tangente alpha, donc une fois كيخرج تولي mouvement rectiligne uniforme. كندير هذيك ال tangente alpha اللي هي AP على I واللي هي في نفس الوقت dm على L. Donc هنايا عندي tout ça, c'est grand L وهنا L وهذه L, ça fait L moins OI, d'accord? و puisque alpha est petit لان غالبا ما تيديفياش بزاف يعني, donc تتولي ال tangente alpha هي sinus alpha. كنجي sinus alpha, puisque هادي l'angle alpha, يمكن لي ندير هنايا c'est هذا الضلع على سميتو. Donc sinus alpha هو هذا الضلع اللي هو H. HS, oui, sur non, ici. Donc عندنا هذا كنجي كندير, puisque هذا قلنا غادي يكون circulaire, هذا هو le rayon. Donc هذا هو ال centre ديال هذاك de courbure. كتولي عندي الفا هنا. Donc غادي يمكن لي ندير tangente sinus alpha, pardon, هو HS مقسومه على C على هذا على voilà على CS اللي هو R, d'accord. وهادو sont presque égales. ومن هنا غادي نستنتج بان هاد المسافه كبيره لدرجه يمكن لي نهمل هاد OI, وكتولي ليا dm sur L هي L sur petit r. ومن هنا كنستنتج dm. وقبيله calculينا R, grand R, donc le rayon, je le remplace وكنصيب هذيك ال déflexion magnétique. حتى هنايا كيبان ليا بان هذا ال dm, il est proportionnel B, donc ça est égal à une constante, tout ça, une constante fois B. Donc, je peux mesurer, par exemple, mesurer B. Je peux mesurer B en mesurant DM et K. وكما قلت لكم كاين des applications ديال هذا الشيء, parmi eux كاين le cyclotron. Donc le cyclotron غنخلي لكم في صندوق الوصف, غنخلي لكم في صندوق الوصف ايضا هذاك le lien ديال l'action d'un champ magnétique et électrique. Ça, c'est une notion très importante. Ça arrive souvent dans les concours. Donc, faites attention. Je vous remercie. Encouragez-nous, إن شاء الله, باش نديرو لكم des exercices, et des exemples d'examen et tout. Donc, يعني شجعونا, تابوناو في هذه القناة وشجعوها باش تستمر, ونحن في انتظار يعني الاقتراحات ديالكم وفي انتظار يعني الأسئلة ديالكم. شكرا وإلى اللقاء. Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now.